Тагир Зариповтың джаз мектебімен Алматы қаласының әкімшілігі, Венгрия елшілігі және Гете институтының қолдауымен Алматыдағы джаз мерекесіне шақырады. Петер Шариктың триосы Венгрия, Тагир Зариповтың басқаруымен Алматы джаз бенді, Матиас Линдермайер трио Германия және Хаминков бенд. Қазанның 26 мен 28-і Наталья Сац атындағы театрдың залында. Концерттердің басталуы 19:30-да. Билеттер Тикетонда. Толық ақпарат jazz.kz-те.